A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Mbuo ganh oix zuqc goux mangc mbuo ganh. Se gorngv maaih ziangh hoc cuotv qaqv, maaih ziangh hoc yangh jauv, zoux gong, fai corng deix buoz-zaux nor se longx nyei orqc. Haih tengx bun mbuo henv, liuz bun mbuo buoz-zaux maiv nangc hlam, maiv nangc mbiex. Mbuo zinh ndaangc nyei mienh nor, mv zeiz zoux gong nor mbuo nzengc-nzengc mv nangc dongz. Mbuo yaac mv zeiz jienh tiux nyei mienh. La'guaih hnangv janx naaiv ndor sou mbuo yaac mv haih zoux. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei fai? Za'gengh zien aac, mbuo yiem dingc jiex ndaangc haih bun mbuo cuotv baengc camv. Weic naaiv ih jaax hnoi nyei mienh, ninh mbuo oix goux mangc sin zaangc nyei mienh nor, ninh mbuo za'gengh jienv jienv cuotv qaqv, yangh jauv tiux. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo haih goux mangc mbuo sin zaangc orqc, bun mbuo ganh lorz mangc gaax maaih haaix nyungc dongh waac mbuo haih zoux nyei, zoux daaih mv hoic zuqc mbuo wuov nyungc wuov nor, mbuo zoux mv baac yaauc nyei orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dengv jienv gorngv taux auv-guaav nyei jauv camv nyei orqc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux yietc dauh ninh mv zeiz auv-guaav, mv baac ninh benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh waac maaih hnyouv zipv Ziouv nyei gong-mienh, maaih hnyouv zipv kaeqv, liuz ninh nyei m'jangc dorn yaac maaih hnyouv tengx jienv ninh, mv laanh ninh hnamv oix zoux nyei gong. Aav dangh mbuo manc-manc mangc gaax mv dauh m'sieqv dorn, ninh hnamv haic Ziouv nyei gong-mienh orqc. Ih zanc nor mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv an. An se haaix jangx mbuo gorngv taux, beiv taux yie maaih i dauh fu'jueiv, yie hnamv faix wuov dauh, liuz zorqv hlo wuov dauh an duqv go nyei. Zorqv faix wuov dauh, haaix jangx fapv jienv mbuo mba'nziu, mv baac zorqv hlo wuov dauh an go. Mbuo an fai hietv nyei dorngx, da'faanh yie gorngv hietv duqv go fai an duqv go nor, bun cing gorngv maiv nangc hnamv fai maiv nangc zanc-zanc oix nitv fatv nyei mienh, mbuo cingx daaih an duqv go, leih duqv go nyei wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz dangh mbuo manc-manc daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaix meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuo horngh beiv fungx nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv zaux diev doix Ziouv Singx Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux E^li^yaa. Nqa'haav E^li^yaa nyei seix jiex liuz, mbuo yaac gorngv taux E^li^saa, dongh waac benx E^li^yaa nyei sai-gorx. Ninh zoux ziex kang nyei weic tengx auv-guaav. Liuz aengx taux mv kang, yiem Da'nyeic Hungh Douh da'4 zaang da'8 yiemc jiez gorn mingh, gorngv taux maaih yietc dauh ndau waac Sunem nyei m'sieqv dorn. Sunem mienh m'sieqv dorn orqc. Mv dauh auv se yiem ndau waac Sunem nyei mungv. Ninh benx butv-zoih mienh. Liuz E^li^saa haaix zanc ninh mingh taux norm mungv nor, mv dauh m'sieqv dorn longc qaqv nyei liouh E^li^saa yiem wuov nyanc hnaangx. Yiem naaic daaih ninh haaix zanc yaac jiex jauv, ninh ziouc hitv wuov nyanc hnaangx orqc. E^li^saa zanc-zanc mingh dingh ninh nyei biauv yiem wuov nyanc hnaangx. Liuz mv dauh m'sieqv dorn mbuox ninh nyei nqox, Yie buatc zanc-zanc yangh mbuo naaiv jiex wuov dauh se Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Mbuo yiem gu'nguaaic biauv zoux yietc qongx faix nyei orqc. Gu'nyuoz an jienv coux caux dieh, caux norm eiv, caux norm dang. Ninh haaix zanc daaih mbuo naaiv ziouc bun ninh hitv naaic aqv. Maaih hnoi E^li^saa daaih taux ziouc bieqc ninh wuov qongx biauv yiem naaic hitv kuonx. Ninh mbuox ninh nyei m'sieqv bou, Ge^haa^si, mingh heuc wuov dauh Sunem m'sieqv dorn daaih. Ge^haa^si ziouc mingh heuc daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc daaih souv jienv E^li^saa nyei nza'hmien. E^li^saa gorngv mbuox Ge^haa^si, Meih naaic gaax ninh, Yie mbuo feix luic meih ndongc naaiv camv. Ih zanc yie haih tengx haaix nyungc meih fai? Maaih haaix nyungc oix bun yie tengx mbuox hungh diex fai domh baeng-bieiv fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Yie yiem yie ganh nyei mienh mbu'ndongx. Eix leiz se gorngv daaih se ninh ganh yiem jienv ninh ganh nyei laangz, ninh ganh nyei muoz-doic cien-ceqv nyei dorngx, mv maaih haaix nyungc ninh qiemx zuqc wuov nyungc orqc. Mbuo mangc gaax, E^li^saa se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Tin-Hungh yaac bun ninh zoux cuotv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh zanc-zanc mingh taux wuov norm mungv se Sunem Mungv. Liuz wuov norm mungv maaih buonc mienh. Ninh mbuo mv gorngv taux mbuox, mv baac se ninh benx yietc dauh butv zoih nyei mienh. Ninh haaix zanc yaac buatc E^li^saa yangh jiex mingh jiex daaih liuz bieqc naaiv mungv. Liuz ninh zanc-zanc liouh E^li^saa, haaix zanc yaac da'faanh ninh buatc nor, ninh heuc E^li^saa caux ninh mbuo yiem naaic nyanc hnaangx. Liuz, mv dauh m'sieqv dorn mv zeiz daan heuc E^li^saa hnangv, ninh yaac aengx mbuox ninh ganh nyei nqox yiem da'9 yiemc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, Yie buatc mv dauh mienh naaiv haaix zanc yaac yangh jauv jiex naaiv. Wuov dauh se benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Ninh taaih haic Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv E^li^saa se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh. Mbuo yiem gu'nguaaic biauv zoux yietc qongx faix nyei orqc. Zoux daaih liuz, lorz zung coux, lorz norm dieh, lorz norm don, caux norm dang. Mbuo mbenc daaih an jienv qongx biauv fai qongx gen. Haaix zanc da'faanh ninh taux nor, mbuo ziouc bun ninh hitv naaic aqv. Naaiv se ninh caux ninh nyei m'jangc dorn caangh laangh, yaac se mbuox ninh m'jangc dorn duqv hiuv, gorngv ninh maaih hnyouv oix juang fai oix zipv mv dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh. Ninh gorngv nyei waac bun cing gorngv mv dauh m'sieqv dorn hnamv Ziouv, mv dauh m'sieqv dorn taaih Ziouv nyei gong-mienh. Liuz ninh yaac taaih ninh nyei m'jangc dorn. Weic zuqc se gorngv daan ninh kungx taaih Tin-Hungh nyei gong-mienh, ninh oix zoux ninh ziouc zoux. Ninh yietc joux yaac mv mbuox ninh nyei nqox yaac duqv nyei, mv baac ninh mv zoux. Ninh caux ninh nyei nqox haaix jangx caangh laangh gorngv mbuox ninh nqox gorngv, Mbuo zoux norm gen faix nyei daaih bun mv dauh mienh hitv orqc. Liuz mbenc ziangx waac qiemx longc nyei ga'naaiv an jienv wuov. Haaix zanc ninh taux daaih, ninh ziouc maaih dorngx hitv aqv. Liuz, da'faanh haaix zanc E^li^saa yietv mingh nor, E^li^saa ziouc naaic bieqc qongx biauv mingh hitv naaic. Liuz zoux bun ndau waac, E^li^saa haiz haaix jangx ninh da'nyauv dauh jien-muangz camv nyei, dauh janx-dorc yaac tengx ziex nyungc ninh nyei liuc leiz dorngx, liuc leiz nyanc hopv, longc nyei ga'naaiv lo haaix bun ninh, bun ninh faang mbienc nyei yiem naaic, yaac bun ninh ganh yiem yietc qongx gen, mv maaih haaix dauh mingh la'nyauv zuqc ninh. Ninh haiz oix zoux nyungc baav weic haaix jangx winh dauh dorc nyei en zingh wuov nyungc wuov. E^li^saa se maaih yietc dauh zunc nzuih mienh, fai yietc dauh ninh nyei gong-mienh. Ge^haa^si se benx ninh nyei sin-hlen nyei mienh, gan ninh jiex mingh jiex daaih. Ninh qiemx zuqc haaix nyungc nor, ninh heuc mv dauh Ge^haa^si mingh. E^li^yaa se daaih gorngv mbuox Ge^haa^si gorngv, Meih mingh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, mbuo yiem naaiv la'nyauv ninh ndongc naaiv nyei camv. Ninh oix mbuo tengx deix haaix nyungc ninh nyei fai? Ninh mv baac oix lorz qangx daaih winh wuov dauh nyei en-zingh. Ninh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Maaih haaix nyungc oix bun yie tengx meih nyei fai? Maaih haaix nyungc oix juix waac mingh bun hungh diex fai mingh mbuox ninh mbuo nyei domh baeng-bieiv nyei fai? Bun cing gorngv zoux hungh nyei mienh, zoux baeng-bieiv nyei mienh yaac caux E^li^saa zuotc nyei. Weic zuqc zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh nyei douc waac mienh maaih leiz mingh caux hungh diex gorngv waac, weic zuqc ninh div Tin-Hungh douc waac mbuox hungh diex, mbuox zoux jien zoux fouv nyei mienh. Zoux hungh nyei mienh yaac zuqc bangc Tin-Hungh nyei mienh gorngv taux ziex nyungc guoqv zaangc nyei jauv. Liuz ninh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih oix bun yie gorngv haaix nyungc nyei fai? Tengx meih gorngv mbuox hungh duqv nyei. Mv baac dauh m'sieqv dorn ninh gorngv, Yie mv qiemx zuqc haaix nyungc weic zuqc yie daaih yiem jienv nyei dorngx, maaih jienv nyei muoz-doic cien-ceqv nyei, mv zuqc tengx haaix nyungc yie wuov nyungc eix leiz wuov orqc, yie mv qiemx zuqc haaix nyungc. Liuz E^li^saa aengx naaic gaax Ge^haa^si, Se gorngv hnangv naaic, yie haih zoux haaix nyungc weic ninh? Se ninh ndongc haaix ninh oix lorz nyungc zoux oix tengx dangh wuov dauh janx-dorc, weic zuqc wuov dauh janx-dorc za'gengh maaih hnyouv zipv ninh mbuo, bun ninh mbuo bieqc daaih yiem ninh nyei biauv mbenc nyanc mbenc hopv, mbenc nyungc-nyungc bun ninh. Mienh muoz-doic aac, haaix norm biauv oix zipv kaeqv nyei fai mv zipv kaeqv se yiem mbuo m'sieqv dorn orqc. Da'faanh m'jangc dorn oix zipv mv baac m'sieqv dorn maiv oix zipv, wuov norm biauv ziouc maiv haih zipv kaeqv aqv. Haaix nyungc da'faanh m'jangc eix mv baac m'sieqv mv eix nor, aqc duqv zoux nyei orqc, zoux mv tong. Mv baac ih zanc naaiv, mbuo mangc Ging-Sou daaih naaic nyungc-nyungc daaih yiem wuov dauh m'sieqv dorn jiez gorn. Ninh buatc liuz ninh ganh gorngv, E^li^saa se benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Ninh ziouc mbuox ninh nqox gorngv, Mbuo zoux norm qongx da'faix nyei bun ninh hitv. Haaix zanc ninh taux daaih ninh ziouc maaih ninh dorngx hitv aqv. Ninh nyei nqox yaac yietc joux mv laanh ninh, yaac mv gorngv dongh waac dangv ninh nyei za'eix nyei jauv, bun cing gorngv ninh nyei nqox caux jienv ninh dongh diuc hnyouv nyei. Da'faanh ninh m'sieqv dorn hnamv cuotv haaix nyungc za'eix, mangc cuotv haaix nyungc jauv, ninh a'hneiv nyei tengx jienv wuov nyungc waac orqc. Naaiv se benx ndo waac horh norh fai horh kix nyei hmuangv doic. Ninh nyei auv yaac mv zeiz gorngv caangh laangh daaih zoux mv benx nyei sic, fai maaih haaix nyungc hieh hnyouv zoux mv ziangh horngh nyei jauv. Ninh se maaih hnyouv hnamv Ziouv, ninh yaac maaih hnyouv taaih Ziouv nyei mienh. Ninh m'jangc dorn yaac buatc duqv mengh nyei, buatc duqv cing nyei gorngv, ninh nyei m'sieqv dorn se benx hnamv Ziouv nyei m'sieqv dorn. Weic naaiv ninh maiv zuqc nzauh heix fai la'guaih laaic ninh nyei m'sieqv dorn zoux mv benx nyei sic. E^li^saa zanc-zanc daaih hitv dauh janx-dorc nyei biauv, zoux bun ninh haiz hnyouv mv benx yiem. Ninh haiz oix zoux nyungc baav tengx dauh janx-dorc. Ninh cingx daaih mbuox ninh nyei sin-hlen nyei mienh, mbuox ninh nyei zunc nzuih mienh, Ge^haa^si gorngv, Meih mingh naaic gaax, mbuo hnangv haaix nor haih tengx nyungc baav ninh nyei fai? Weic zuqc ninh tengx mbuo camv haic aqv, nyungc eix leiz wuov. Mbuo zoux Ziouv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv jiu-baang mienh maaih hnyouv zipv mbuo, maaih hnyouv tengx mbuo, maaih hnyouv juang mbuo liuz mbuo ziouc baeqc baeqc hnangv naaic longc ninh nyei qaqv, baeqc baeqc longc Ziouv nyei en. Mbuo yaac zuqc maaih hnyouv hnamv taux gorngv, maaih haaix nyungc dongh mbuo haih tengx duqv mienh nyei fai? Mbuo benx Ziouv nyei gong-mienh, mbuo maaih Ziouv nyei fuqv, mbuo yaac maaih Ziouv nyei lingc, maaih Ziouv nyei hatc maaz. Weic naaiv E^li^saa maaih hnyouv oix tengx dauh janx-dorc, weic zuqc wuov dauh janx-dorc tengx ninh ndaangc orqc, zipv ninh ndaangc liuz zoux bun ninh yaac oix zoux nyungc baav weic winh dauh janx-dorc nyei en. Liuz E^li^saa ziouc naaic naaic gaax Ge^haa^si, Se gorngv hnangv naaic, ninh mv qiemx zuqc mbuo tengx haaix nyungc nor, liuz mbuo aengx haih zoux haaix nyungc nyei fai? Cuotv liuz naaic mbuo aengx haih zoux ganh nyungc nyei fai? Wuov nyungc orqc, yie haih zoux haaix nyungc weic ninh? Naaiv se E^li^saa naaic nyei waac. Liuz ninh nyei Ge^haa^si ziouc dau, Ninh maiv maaih dorn, ninh nyei nqox yaac gox haic aqv. Nziex laaix zuqc ninh nyei m'jangc dorn gox daaih mv bei, cingx daaih mv hnamv taux gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc. Nzengc-nzengc camv mbuo ganh buatc gorngv ninh ganh hnamv cuotv, ninh ganh daav za'eix, ninh ganh buatc gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv wuov nor zoux orqc. Hnangv nor nor bun cing gorngv ninh mv baac benx yietc dauh dongh waac hiaaux suonc ninh m'jangc dorn nyei mienh. Ninh gorngv nyei waac naaic ninh mbuox tong yaac zeiz, caangh laangh yaac zeiz, tov ninh m'jangc dorn yaac zeiz orqc. Ninh zoux mv qongx gen daaih bun E^li^saa mbuo hitv. Liuz Ge^haa^si yaac hiuv duqv gorngv dauh janx-dorc mv maaih gu'nguaaz, mv maaih dorn. Liuz ninh ziouc gorngv mbuox E^li^saa gorngv ninh nqox gox aqv, ninh yaac mv gaengh maaih dorn. E^li^saa ziouc naaic gorngv mbuox Ge^haa^si gorngv, heuc wuov dauh m'sieqv dorn daaih. Liuz wuov dauh m'sieqv dorn ziouc daaih souv jienv wuov gaengh ndaangc. E^li^saa ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc meih duqv horpc meih ganh nyei dorn aqv. Mbuo jangx taux zinh ndaangc maaih haaix dauh hnangv nor gorngv nyei fai? Zeiz nyei, mbuo hoqc taux Saalaa nyei jauv orqc. Dongh fin-mienh daaih lorz Saalaa, liuz gorngv mbuox ninh taux norm ziangh hoc, da'nyeic hnyangx taux norm ziangh hoc meih ganh oix duqv horpc meih ganh nyei cien dorn. Ih zanc naaiv yaac fih hnangv nyei, E^li^saa hnangv nor gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, O domh gorx aac, Tin-Hungh nyei mienh aah, mv dungx gorngv-baeqc nduov yie, meih nyei m'sieqv bou. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn za'gengh maaih gu'nguaaz. Da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc ninh gengh yungz duqv dauh dorn daaih doix jienv E^li^saa gorngv nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei fuqv daaih taux m'dauh janx-dorc, dongh wuov ninh maaih hnyouv zipv kaeqv. Ih zanc Ziouv nyei fuqv dox njiec taux ninh nyei hmuangv doic. Liuz mv baac Ging-Sou gorngv taux ninh nyei dorn hlo deix daaih, ziang naaic haaix jangx nduov aac, caux jienv ninh die mienh gorx-ndeic m'nqorngv mun aqv. M'nqorngv mun daaih liemh zeih za'gengh mun jiex ndaangc mingh diev siangx duqv nyei. Ninh nyei die zungv gorngv mbuox ninh nyei bou horpc gu'nguaaz bun ninh nyei maa. Ninh mbuo horpc dauh gu'nguaaz bun jienv ninh nyei maa. Ninh maa ziouc horpc jienv, horpc taux lungh aanx mingh. Liuz m'dauh dorn ziang naaiv daic mi'aqv. Liuz hnangv daaih nor zoux, m'dauh janx-dorc ziouc horpc ninh nyei gu'nguaaz mingh an jienv Tin-Hungh nyei mienh nyei coux. Liuz ninh ziouc cuotv daaih guon jienv gaengh, se E^li^saa nyei wuov qongx gen wuov. Liuz ninh ziouc heuc ninh nyei nqox aengx gorngv mbuox ninh, Tov bun dauh bou caux dauh lorh yie, yie ziouc haih siepv-siepv nyei mingh lorz Tin-Hungh nyei mienh aengx nzuonx daaih. Ninh nyei nqox naaic, Meih ih hnoi weic haaix diuc mingh lorz ninh? Ih hnoi mv zeiz siang-hlaax fai dingh gong hnoi orqc. Siang-hlaax se benx haaix jangx saeng-yietv hnoi, dongh ninh mbuo maaih nyungc baav jienv nyei ninh mbuo mingh lorz Ziouv nyei mienh wuov nyungc wuov. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Maiv benx haaix nyungc. Ninh ziouc geh jienv ndau waac ninh orn buic yietc zungv nyei lorh yaac gorngv mbuox ninh nyei bou, Beqv jienv lorh, beqv lorh mingh aqv. Yaac mv dungx donc, oix zuqc cuotv jauv liuz siepv nyei. Haaix zanc oix donc yie ganh mbuox meih. Ninh mbuo ziouc cuotv jauv mingh taux Kaa^men Mbong, Tin-Hungh nyei mienh orqc, E^li^saa wuov. Ninh dorh dauh bou caux dauh lorh geh jienv ninh mbuo za'gengh siepv gauh japc-japc nyei cuotv mingh lorz E^li^saa. Mingh taux wuov jiex E^li^saa nyei biauv, ninh hitv wuov norm dorngx. Tin-Hungh nyei mienh buatc dauh m'sieqv dorn daaih taux, yiem go nyei, ninh ziouc mbuox ninh nyei bou, Ge^haa^si, gorngv, Mangc gaax wuov, Su^nem nyei mienh m'sieqv dorn daaih aqv. Tiux mingh zipv ninh yaac naaic gaax ninh, Meih longx nyei saah? Meih nyei nqox, meih nyei dorn longx nyei saah? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Yietc zungv longx nyei. Liuz ninh mbuo ziouc mingh taux mbong Tin-Hungh nyei mienh wuov. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc qam jienv E^li^yaa nyei zaux. Liuz Ge^haa^si zungv oix mingh maeqv nqoi, mv oix bun ninh qam. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh gorngv, Cin ninh maah! Ninh nzauh duqv kouv haic, mv baac Ziouv bingx jienv maiv mbuox yie maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Ninh nyei dorn daic mingh, ninh nzauh duqv kouv haic. Ninh dorh gu'nguaaz bueix jienv E^li^saa nyei coux, ninh ziouc cuotv daaih, geh jienv lorh mingh lorz E^li^saa, mingh taux qam jienv E^li^saa nyei zaux qaqv nyiemv. Liuz ninh gorngv, Domh Gorx aac, se yie ganh tengx meih tov fai? Bun cing gorngv yie mv tengx meih tov dorn. Yie gorngv mbuox meih nyei gorngv mv dungx nduov yie mv zeiz? Ih zanc haaix jangx ndau waac nyei dorn daic mi'aqv, nyungc hnangv daaih nor zoux. E^li^saa gorngv mbuox Ge^haa^si, Baeng domh lui-faaux daaih fapv jienv houh hlaang liuz nanv jienv nyei biaav-mbiaac mingh aqv. Eix leiz se ninh mbuox Ge^haa^si gorngv, Meih gaanv jienv mingh taux yie hitv wuov norm dorngx, se nyei wuov qongx gen, liuz meih longc nyei biaav-mbiaac heuc wuov dauh dorn nangh daaih wuov nyungc wuov. Ge^haa^si mingh taux, za'biaav lorngx jienv wuov dauh dorn nyei hmien, mv baac wuov dauh dorn mv dongz. Wuov dauh dorn nyei maa gorngv, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv yaac dorng jienv meih laengz, yie zungv maiv leih nqoi meih. E^li^saa ziouc cuotv jauv gan jienv ninh mingh oc. Bun cing gorngv, daan Ge^haa^si mingh hnangv se ninh hnyouv mv nqaai, ndongc haaix naaic bun Ziouv nyei gong-mienh, E^li^saa, caux jienv ninh mingh. E^li^saa za'gengh gan jienv mingh, mingh taux buatc dauh dorn bueix jienv ninh nyei coux. Ninh ziouc faaux mingh mbaapv jienv liuz yaac za'gengh longc qaqv nyei heuc liuz, zoux liuz camv nzunc nyei liuz, wuov dauh dorn ziouc naaic ciuv oc. Ging-Sou gorngv, ciuv siec nzunc liuz ziouc nongx nqoi m'zing daaih. E^li^saa ziouc heuc Ge^haa^si gorngv mbuox ninh gorngv, Mbuox wuov dauh Su^nem Mienh sieqv dorn daaih. Ge^haa^si ziouc heuc ninh daaih taux. E^li^saa gorngv, Gunv hlorpv meih nyei dorn maah! Wuov dauh sieqv dorn ziouc bieqc wuov qongx gen mingh, ziouc mbaapv njiec E^li^saa nyei zaux-hlen. Nqa'haav ninh ziouc hlorpv ninh nyei dorn cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, ninh mv maaih fu'jueiv, mv baac ninh mv guaix Ziouv. Naaiv ninh mv duqv tov, mv baac ndau wuov Ge^haa^si ninh ganh nyei bou gorngv mbuox ninh gorngv, Mv dauh m'sieqv dorn se mv maaih dorn, ninh nqox yaac gox aqv. E^li^saa ziouc naaic gorngv mbuox dauh sieqv dorn gorngv, Taux da'nyeic hnyangx, taux naaiv norm ziangh hoc, meih duqv hlorpv meih ganh nyei dorn aqv. Liuz nqa'haav za'gengh taux norm ziangh hoc ninh duqv daaih. Fu'jueiv hlo jienv mingh liuz aeqv, nqa'haav ziang naaic laaix m'nqorngv mun, mbuo yaac mv hiuv gorngv weic haaix diuc. M'nqorngv mun gauh zungv siangx diev mv duqv. Wuov dauh dorn ziang naaic dangx qiex mi'aqv, daic mi'aqv. Nqa'haav mv dauh m'sieqv dorn ninh hiuv duqv gorngv, cuotv liuz Tin-Hungh nyei gong-mienh fai Tin-Hungh mv maaih haaix dauh haih tengx ninh. Liuz ninh ziouc siepv nyei mingh lorz Tin-Hungh nyei mienh. Ninh jangc dorn naaic ninh, mv baac ninh mv gaengh gorngv haaix nyungc, ninh ziouc gaanv jienv mingh ndaangc, dorh jienv bou caux jienv lorh, mingh lorz E^li^saa. Ninh ziouc mingh taux Ziouv nyei gong-mienh fai Ziouv nyei bou nyei wuov norm dorngx. Ninh mingh taux norm dorngx mbong. Liuz ninh ziouc mingh taux qam jienv E^li^saa nyei zaux. Ninh gorngv mbuox E^li^saa gorngv, Yie mv zeiz gorngv mbuox meih mv dungx nduov yie. Liuz E^li^saa ziouc hiuv aqv gorngv dauh m'sieqv dorn buangh zuqc haaix nyungc sic. Ninh yiem jienv wuov, ninh liemh zeih mv haih mingh. Mv baac ninh mbuox ninh nyei bou Ge^haa^si gorngv, Meih mingh taux aqv, zorqv biaav lorngx jienv wuov dauh dorn nyei hmien, liuz aeqv, bun Ziouv nyei qaqv zoux gong wuov nyungc wuov. Mv baac wuov dauh dorn nyei maa gorngv, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Ziouv, yaac dorng jienv meih laengz, yie zungv maiv leih nqoi meih. E^li^saa ziouc cuotv jauv gan jienv ninh mingh. Mv dauh Su^nem sieqv dorn ninh gorngv naaic se, ninh hnangv haaix ninh oix bun E^li^saa mingh taux norm dorngx, mingh buatc jienv ninh nyei dorn, faaux taux m'qongx gen mingh tengx dangh ninh nyei dorn. Mv gunv Ge^haa^si mingh ndaangc dorh jienv biauv-mbiaangc mingh liuz aqv, mv baac mv dauh janx-dorc fai mv dauh janx-muangz corc mv bungx guangc. Ninh gorngv ninh ziangv jienv Tin-Hungh, gunv hnangv haaix baac ninh zungv mv leih fai ninh mv nzuonx. Liuz E^li^saa ziang naaic gan jienv ninh cuotv jauv mingh. Ge^haa^si mingh ndaangc, Ging-Sou gorngv, ninh zorqv wuov biauv-mbiaac an jienv wuov dauh dorn nyei hmien. Mv baac mv haiz yietc nyungc qiex mbui, yaac mv buatc haaix nyungc dongz. Wuov dauh dorn yaac mv dongz, bueix jienv dingh dingc nyei. Ge^haa^si ziouc nzuonx mingh mbuox E^li^saa, wuov dauh dorn corc maiv gaengh nyie. Mbuo gorngv taux nyie fai m'njormh naaiv se benx yietc nyungc mbuo Ging-Sou zanc-zanc gorngv taux nyei oc. Weic zuqc mbuo sienx nyei mienh naaic daic mv baac dorngx m'njormh hnangv. Se gorngv nangh daaih mbuo gorngv naaic ninh nyie daaih. Ziouv Yesu yaac zanc-zanc longc joux waac. Liuz E^li^saa mingh taux ziouc buatc gorngv, mv dauh dorn bueix jienv ninh nyei coux za'gengh daic mi'aqv. Ninh ziouc bieqc wuov qongx gen mingh guon jienv gaengh, kungx ninh ganh caux wuov dauh dorn yiem wuov hnangv. Ninh nqa'haav ninh ziouc faaux coux mingh mbaapv jienv dauh dorn, bun nyungc-nyungc haaix jangx zorqv ninh nyei qaqv, zorqv ninh nyei qiex, zorqv ninh nyei nziaamv, zorqv ninh nyei mba'nziu, zorqv ninh nyei hnyouv yietc zungv doix jienv dauh dorn, sung zaqc buoz-zaux nzengc. Liuz bun wuov dauh nyei sin haaix jangx gunv zoux gunv jorm, gunv zoux gunv jorm. E^li^saa ziouc njiec coux daaih nyei wuov qongx gu'nyuoz yangh mingh yangh daaih. Ninh hnangv nor zoux liuz aengx faaux mingh aengx mbaapv nzunc. Liuz nzunc ninh ziouc buatc gorngv dauh dorn ciuv aqv, ciuv siec nzunc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem Ging-Sou da'faanh gorngv taux siec naaiv se bun cing gorngv benx dunh yunh haic nyei. Siec nzunc se yangh naaiv jiex mv haih maaih nyungc sic cuotv aqv. Ninh za'gengh nangh aqv, liuz mv zuqc aengx zoux haaix nyungc aqv wuov nyungc wuov. E^li^saa gorngv mbuox ninh gorngv, Gunv hlorpv meih nyei dorn aqv. Wuov dauh sieqv dorn ziouc hlorpv jienv ninh nyei dorn. Liuz aeqv, dorh jienv mingh mi'aqv, ninh ziouc mbaapv njiec wuov E^li^saa nyei zaux-hlen. Nqa'haav ninh ziouc hlorpv dorn cuotv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh nyungc domh hatc maaz se yiem Ziouv daaih. Dongh nyungc sieqv dorn, dongh wuov nyungc-nyungc sic kaux Ziouv nzengc. Mienh maengc sic yaac kaux Ziouv. Zoux nyungc-nyungc se weic bangc Ziouv nyei qaqv. Mv dauh sieqv dorn za'gengh maaih naaiv nyungc sienx fim. Ninh cingx daaih taaih Ziouv nyei mienh. Ninh yaac za'gengh hiaaux suonc Ziouv nyei mienh. Ninh maaih haaix nyungc ninh mingh lorz Ziouv nyei mienh. Ninh mv zeiz mingh lorz ga'nyiec mangc maengc nyei mienh. Ninh mv zeiz mingh lorz ga'nyiec zaangc ganh nyungc ziouv fai ganh dauh zienh nyei bou. Ninh mingh lorz Ziouv dongh wuov ziangh jienv wuov dauh, dongh naaiv dauh njoux Ziouv nyei bou. E^li^saa za'gengh longc hnyouv tengx ninh, zoux bun ninh aengx duqv ninh nyei dorn nzuonx daaih oc. Mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov, dongh naaiv dauh Ziouv se ih zanc yaac benx mbuo nyei Ziouv. Liuz aeqv, mbuo ganh maaih dauh dorc nyei sienx fim nyei fai? Mv gunv mbuo mangc daaih mv benx aqv, mv duqv aqv, mv baac Ziouv